Puilano kupulung hamjangma bai norok jotono no lamsogo. Friendsong norok saidiaman modu sakhe bo bemar hamithang soi asol modu no jeng bahake sininai 1 liter modu senamthani biyarok salbesik jora nang phaidi hake aborok no gahamkhe saimanna bagui video nailasino. O ha sakani jotoni sai kwtui wngkha modu kuchukha hinke 1 chamos modu no muyo chamani hasing bwtui bai dalogui phungo mai chabai tai horo mai chabai chakhe kuchukmani hamui thango. Horomuktri manya angkhe glass thasya tungluluk dud bai modu no dalogui horo thuyasini nungkhe gaham khe muktri mano. Mukhango boron eba bothrai rok wngkhe moduo gauji bwtui kisa dalogui boron eba bothrai wngma jagao phului nari ulo srapsa tongui abono tui bai sui khibidi haikhe bothrai rok trek khe komungui thangnai bwkhanai kaham wngna bagui bokrok sunani srapsa sikang modu no khnaio phului nari haikhe khnai kahama wngnai. Blood pressure tai allergy salbrum no modu chai tongui mankhe blood pressure tai allergy bo hamui thangnai. Friendsong jeng oro modu bai bo bemarni yakni katiui man jeng saimankha phaidi tabu soi asol modu eba moduo mungsasik manui sapuljak tong abono jeng bahaike saimannai kisanai nailayano. Puilano modu no fridge tonui ridi ulo a modu soi modu eba original modu hunke abo raksaui thangya fridge tonyasini je tongma haino wngui tongnai. Jodi fridge gri hinke modu no je jagao mishrum tongo aro thopsa khiklai ridi original modu hunke aro mishrum kuthum glak. Abono karibo norok glass thasya tui nari a tuio modu kisarei redi original modu hunke tui bai dalok jagyawi moduni modu alka wngui tongnai. Friendsong norok saiman bai khena original modu bahaike sininai phaidi haike modu thumnai piano tuibo jeng saiman layano. O sungsaro dokshi sai eba 60,000 pot piya tongo aboni bisingo dalbwrui eba 4 pot piya simise modu thumo borok 1 chamos modu karna bagui sa sai eba 1000 ta se khumbubarni modu thumna nango haike 1 liter modu kana bagui 40,000 eba 40 lakh ta khumbubar nango. Kaisa piya bothobo dal tham piya tongo. Number 1 wngkha rani piya bothop kaisao rani piya masano tongo. Number 2 wngkha bwri piya tai number 3 wngkha samung tangnai piya. O piya antojui kebono sugya bo yoksokliya ke simise sugo. Piya rok modu naitugui bothop bai 10 kilometer ni saifano hasalo thango borok asukhe birimano 28 gram modu nungma baino o kiting sungsarno wasaguri ui birimano borok gonta kaisao 15 kilometer speed khe birimano. Tai kaisa wana jagnai kok wngkha piyani mokol kolba tongo. Friendsong norok thikno khnaka piyani mokol 5 ta tongo. Friendsong norok o video bahai wngjakha comment khlaina ta pogdi naithokjaka hinke subscribe khlai ano logi ready tinini bagui asuk nong sithung jotono no hambai.